Hi everyone, I hope that you all are enjoying your Sabbath so far. O te whatalo whātu ia te oto uma, taltono lo e maua sa pati fia e o mai nei tu la. O te whawhero ia tu ia te oto uma I Porkalame ale Autalavou ule nei a wauli. O te taltono ma wha moe o lo whamanuia ina tato uma I whi au e peo na whaasoa ina mai. E o fo I launga I le tai au nei. O te whawhero e atu I le tato ta maa o lo whaatasi mai tatou. Ia mai Yesu Keriso o tatou whaitaulanga sili. Ia maleanganga pa ia. Male au angelo o lo whaatasi mai tatou. A o tatou whaasolo mai le neva yaso. Male te talaina o le mafutanga nei au Autalavou I le ato nafi. E peo na tatou masani o na tatou amata ai. Au tatou te le ifa au au. O te wala au atu si o tatou te talo. Lo matou to mai o le langi matou te whaftai tele I le wangana lei mo lo walo whatunoa. Yesu Keriso. Whaftai tele I le mea lofa o le ola. Veo na e fwa I mai I le nei sapati. Matou te whaftai tele I lau upu na e whaasohina mai mo I matou I le tai au. Mau whi au o la e wholo mai mo I matou I le taimi nei. Ni su enga. Ma Porkalame whaapitoa. Matou te talo ina ia e whetalai mai a te I matou le li ia au matou whaalongo. Me I te talo ina o matou loto le li ia. Ono tua fo Yesu o matou wone wal au tuai. Amen. Ole autu mo le Porkalame le Autalavou le fiafiri nei ua whaautu wina e whapewhea ona o iloa le Atua. Tātou wa ngai lo tātou Sauniga o le tātou mai moina ai ia nisi o onga ese o pese whapitoa. Ai o le onga tutonu ngale mu o le whiau mātou te panatu ina ia tu ina atu mo tātou. O le whesili lea pe whapewhea ona tātou iloa le Atua. A o le Atua foi o lo finangalo o ia ina ia mawhai ona tātou toi tepa. Pe whapewhea ona tātou mawaina le Atua. Pe whapewhea ona wholosia mai o ia I tātou. O le tōtelo I tātou na wholosia mai ke riso ia I tātou a o tātou laiti. E ala I lea o ngasā. Pe e ala mai I vi inga. Po moni mau whakerisiano a I tātou o e lata ia I tātou. Ai o le whesili. Pe whaamata tātou te iloa moni le Atua. Ai whapewhea no tātou iloa o ia. Tātou te mau le tusa tautolo nome ma ta upe whaa fo ipo tōs fuma le lima. O loo whapea mai. Ua whaailoa ina atu ia te oe ina ia eiloa. O Jehova o ia lava le Atua. E le aise tasi na o ia lava. Ua tātou maua ina a o whaai uina e Mose lona taimi ma Israelu. Na ia whaawau ina pea le whaamanatu ia Israelu. Ila lato matafa ioi I le vāma le Atua. Ma mea na whaia le Atua mo I lato. Pe a tātou sila I le whaipotolus fulmo le lima. Lo ta uai. Ua whaailo atu ia te oe. O lono winga. O se awhianga patino. O le iloa ina o le Atua. E le o se awhiwhi mo se ainga. E le o se awhiwhi mo le ekalesia. O le mafutanga I le vā oe lava ma le Atua. Na oe maia. O lo maua I fo I whai upu le nei. O lo ia ta uai. Ina ia e iloa. O Jehova o le Atua lava ia. O taimi uma e ngai o iai le Atua I o tātou wōlanga. O taimi uma e iai o ia tātou fufuanga. Tai iai I tātou I le tele o mea uma. Ina ia la vea ei ma whaaola ia I tātou. Mai I tūlanga e ono whaia ina ai I tātou. I le ngata I le ta tau no tātou iloa. Tau no tātou tofo ma I o tātou iloa. O le Atua e le lei. E whapeo na whai mai Mose. E le aise tasi e tusa maia. O lo ta ua Yesu I le tusa Ioane ma ta upo sfuma le wha ano na whai pui ono. O aune o le alo lo pomoni ma le ola. E lea I lawa se tasi a luatu le tamaa. Pe ale ui mai I a tiao. O te wala au I a te oina e whaatasi mai I le Porkalame al Autalavou nei. Ina ia e whaaman ina, ia matufa ina atu, ia vaenga uma e peo na whaailoa ina atu. Ia sanga whaamanuia pea le atua ia te outou uma. God bless all of you richly. 44,000 saints in this wayfaring life. We'll give God's glory and overcome all evil, sin and strife.
seal. Without the flow, God's Spirit, we had always been at seal. Upon the sea, triumphantly the sea. Upon the sea, with arms in harmony. Them they follow where he goes, a group in one accord. They sing the song of victory through their own blessed Lord. Upon the seas, triumphantly they sing. Upon the seas, with arms in harmony. 144,000 saints upon the glassy sea. They overcame by Jesus' blood and gained the victory. Upon the seas, triumphantly they sing. Upon the seas, with arms in harmony. Upon the seas, triumphantly they sing. Upon the seas, with arms in harmony. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O God, and take not thine Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O God, and take not thine Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. And renew a right spirit within me. Hello, I want to share my personal experience. Whamalo atu o te manatu e fia whaasoa atu ia lau mon maule nei e whaautuina o le vi ia o le atua mai i le loto mawhatia. O uso ma tō whawhine pēle. O alofa anga ia te oto uma i le Iuni a le Pasifika i saute. Ai maisho tato uso uma i le lalolangi. Whaitaunga mai i le Iakopo me tapo momofa i poiluosfu mo le fitu. O le nei lava le ame o atua e le lei ma le whaamaoni i luma o le atua o le tamalea ina ia taua siasi atu i e ua matua oti ma whawhine ua oti a latou tane i o latou ti ngā. Ia leo leo fo ia ta ia ina ne i pisia mai o ia i le lalolangi. O lo ingoa o ia kopo a o lo uso o totia. Sa o wola mai i le whatuatuanga katoliko. O lo tama o le katoliko a o lo tina o le ekalesia luteru. E ui lawa ina ua wola mai i se ekalesia talitonu i le atua ma le upumoni wa mautu. Na taitaina mai a uitua e le atua ina ia o iloa le meo lo iai le upumoni ma le tapula a mawalunga
e o le whaavavau. Ma wau nei o se tangata tō tino o le ekalesia. Na papatiso ina au i le aso luas fumalawha au te sema lua hafes fulmaleiva. Ua luas fulmaleiva nea o tausanga ma wau o le ulmatua i totono lo ainga. E iai foi o tu whawhine to lua. O te whanua noa ona ua maliu le tasi o tu whawhine lai titi ina ua fitu o na tausanga ma o lo o uola nei na o le tasi le tu whawhine. Ina ua valu o tausanga a o tu whawhine e ono tausanga ma le wha tausanga. Na te te aia o mātua peitai o le uso o lo tina sa whaia maia i mātou ma avea ia au o se tasi ua na o lona atali. Na o tupu maola e ilele aile o se alofa i lo utamama lo tina. Ona o lo tina na alu matoi whaipoipo atu i se tasi tamalo fo. Ai o lo tama foi na alu ma whaipoipo atu i nei tausanga munumulia ni ai i se tasi foi whawhine fo. O au nei ma utua whawhine sa au tuputupu hae i le alofa i amalitaita inga le atua. Masa le mawhai o na pāleni o na ele aise alofa na au mai i mātua i vaenga umai lua. Ina ua tolu tausanga talu o na te ao o mātua na maliu ai i alo tofafine la ititi. Ona sa o wola e isi ainga ua malepelepe. Ona o lo tuputupua e ile leo se awa onga, ma se whaataita inga, ia poni whaatonunga. Na amata ona o filifili ai o te whaatasi ma ilato o e whaia solitu la fono o le ngaoi. O le ulo ina o le tapaa, o le whaia ina o vaila au o ona, ia ma le whaunga ina o le marijuana, o le inu ava ma le whaamisa, whaaleanga ina o mea tō tino o tangata ele ai, ni a lātou sala, ia ato ai ma le telo solitu la fono sa mātou whaia. O le ngaoi o le awala valvelea e mawhaio na mo o mai aise tupe o te olai, awa ale aise ngaoi e le mawhai o na awola. Na mata o na o winu pia maulaula, ina ua safuru ma le tolu le na o tausanga. O le ulaula ma le inu pia, ua o se masaninga le uolanga mātou te whaia whaatasi ma uo. A ina ua safuru ma le valu o tausanga na o filifili ai o le a o whaia ia vaila au o ona sa ia o lava i le iunga o lo uola. O le whaonga ina o vaila au o ona ua fōringa mai o se vaisu ia te au o se a reto le ola lea. Ma a o wola e le aise vaila au o ona i lo tino i le aso e tasi pe lua ua o fōringa i sangata o savali solo a ua le aise ola. Ina ia toi whaafoisia mai lo uola o te wherua e solo e peo se taifau e so songi solo ma sa ili i la tau o e whaatawina i a vaila au o ona. Ma i lea sa ilinga a o mawaina o te aveina i a ni vaila au o ona se tele ina ia mawhai o na whaonga ina i to tonu o le tasi pe lua ma sina. O le awala lea sa avea ma mea mātou te tuola ma tupua e ai i nei vaila au o ona. O nisi o taimi mātou te whaatawina ai le tele o vaila au o ona. Petu sa mare luas fuma 5 kilo o tanga whalao mata e whaatumu ina i vaila au o ona. O te whaonga ina i le vaila au o ona pea mai le sefuru le lua sefuru le aso e tasi. Sefuru 5 i le lua sefuru le umi a e tasi le milimita le lautele. Ma o nei vaila au o ona e una ina ilo o mawhauwhau o te mawhauwhau i so se me le lalolangi nei ma o mawhauwhau i to tonu lava i a te au. O te le iloa ina o lo saisai au i tonga fiti a le ti a Apollo ma ua whainga tai i a te au o na owalu ese ma sola ese mai i a Satani. Ma o nei mea uma he taitai e tuwai i le malaia. Ma o te whaafitai tele i lo wali o Yesu Keriso tu sai mata talo mata ngofi e mua au na mawhai ei o na o sola ese manu ese mai i nei mai leinga. Ma whaasa o loto mai a te au mai nei whaataita inga whaati Apollo. Sa o manatu o le a o whaasa o loto ina lo uola ma whaasa o loto ina lava au. Mai i popolenga ma whaafita au leo leo langa. Peitai sa o whaatawina atu lo uolanga i a Satani. E masani ona o au maia whaafita au li i tangata o lo nuu ma tangata whai malanga.
E le ngata i lea ua o maia le masiasi ma le ava i le suafa o lo walii i le whaia uma o nei vaenga matanga ma le leanga. O nisi o taimi e puina ia ua leo mtu ina o tutonu o taavale ma lafo ina o le whalipui. Pe tai o te nofo i lalo ma o toi mana tu natu ai i mea na tutupu ma mea sa au whaia i lo uolanga. Sa au whawhitia e whaitau le tu se whata oto ma ta upu momo whai upu e valu. Lo watali ie whaalongo mai ia i le au awatua lau tamaa. Awa fo i te tulafo ina le upu o lau tina. O te fia i le tāua o lo au maia i le nei tusu whaitau. Pei tai o te le i whaalu ina se taimi o te whaalongo ai i au matua. E whaalongo i sa la fautuanga. A le ngata i lea e le e eiso la taimi na whaalu ina mo au. I le awa au ina lea ma le whaatonu ina i le tūlafono a le atua. Ewi ina o tuputupua e au noa ma le iai o lo utama ma lo tina. Pei tai sa o mana o mia tele so la taimi ma so la iai i lo uolanga. Ia e moni sa iai fo ilo la se pei tai sa ia tau fo ilo fitifilinga e whai ai lo uolanga ina ia sao ai e whaolaina au e ala i le alofa tu noa o le atua. Ewi lea sa iai se taimi o ngaonga sa ho oai ina o halu i le whale mai ma o oai i le whale mai o lo iai i Port Moresby i Papua New Guinea. Ua matua o ngaonga le whaale tonu o lo mawhauwhau i vai lau ona i le ngata i lea o le tele o le afianga na o whaia i o langa o isi. O te manatua le taimi sa o mai ai, sa iai le taimi na o manatua ai sa o ngalue i le aso sa pati a o ova ai tangata o anga i le lotu ma sa taua i lo mawhauwhau o Yesu ua lata o na sau. Ona e masani ona tauina mai e lo tofafine ia tau ia mawhautua mai ia tau i mea te tau na whai. Ono o vai la au o ona sa iei taimi sa au whaalongo ai o tala ina le fio mai o Yesu sa au tu i lunga pe a o vaava ai o sa vavali tangata i le awala ma talai o lava ma tu e au noa ma se lava o whai ma lo manatu o lo sao le meo lo o whai a peitai e lei. Ma o ia whinga uma ma le matanga sa whaau i pere whaunga ina o vaila au o ona se iau o ina o mai ma o wo atua i loa i le whale mai. Sa o iai i le whale mai i le tolu vai aso. Haiu i lea o whale tonu uma sa iai o a mata o na mō mali e atu ma e o mai le aso e pe on o tu lai o tau luma. Ma o tau ina atu e ia te utau i le moni mauna nei. O le alofa tu no o le atua e le mawhai e o tato mawhau whale tangata o na ausia. E na te au maia se tangata e leanga e peio au ma avea o se tasi e avea o lana whanau whamaoni. I le iai i le whale mai o i sa le liu ai lo uolanga ma ina o au sau mai le whale mai sa o walua i le lotu ma o whaatasi ai i su enga whaale tuspa ia. Ma sa o tu ua ai Papua New Guinea ma o sau ai Solomona ma o whaatasi ai manofo ai ma lo utofi fine i le ngaluenga wha missionary sa iai. Sa o whaatasi i su enga wha tuspa ia ma le to'olua o lo utofi fine. Ma sa o iai foi i Vanuatu i le Youth Convention po whatasinga ala Autalavou taluai. Ma i lea taimi sa o tu ina atu ai lo uloto i le atua ina i ona taitaina au ma whaia se whengainga whaatasi ma le atua e ala i le papatisonga. Ma o te whawhetai ai le atua i lana taitainga ma lana lavea inga o lona alofa fua ma lona alofa anga le lei mo au e taitaina mai ei au se i o mai i le taimi nei e ala i lona alofa. O te iloa o tātou taito atasi e tofu tātou ma o tātou moni mau i o tātou bolanga. O nisi o mātua po le tamā ua maliu a o le tina ua hola e haile whanau i se o langa e se atu na ilo le o langa sa iai. O isi e ola mai e au noa ma matua. O nisi o whanau e ola e lunga o le awala ma ngā awala e au noa ma ni matua. O nisi e whapei o au o matua o te tea. A ia te au o te whapea atu o tato wola uma o loo ia ke riso lea. Ia e ave o ia e whai ma whaola ia te oe.
Mai I le taimi nei o te langona o le a tapunia ia la umoni mau o te olenga tuai ia te auto uma en whaamalosia tato uma ai maise lava I matua. Matua ia tuina atu au tau taimi moa au tau whanau. Whanau foi ia tuina atu ia au tau taimi mo au tau matua. A waa whaia whaapea, matua, o le alema whai o na leilo atu lau whanau I le lalolangi. O te whawhetai tele mo lau taimi, ia malau whaalongolongo mai malau whaafafonga I lau mo ni mau. O ua lo whaanga mo auto uma o e o lo mai mo mai, I le neipor kalame na saunia ma whaamau popoina e le matanga luenga Autalavou a le Uni o le Pasifika I Saute. Ma o te whaafetaia I lato uma o e na whaamau popoina le neipor kalame. Whaamanuia tele le atua ia te auto uma. Good afternoon, brother and sister. This evening. We will sing you language from Godekana and come from Solomon Island. Songe he meaning say, Tumiani mina tumi, means Tumiani mina tumi, say, preaching one and say, light your light, so sad. Have no song. Thank you. Tumiani mina tumi, ewa
Jonah, you can sing. I come before you today, and that is one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord, with a grateful heart, with a sort of praise, with a offspring star, I will bless your name. Thank you, Lord. I Just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. When the storm reached about them, the disciples were afraid. For the waves were high and the ship was tossed, they could not find their way. And they awoke the Master, saying, Lord, please save us now. He rebuked the winds and the sea broke calm, and they all wandered out. God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the clouds he sees clear skies.
and see. I'm living for him each day. He helps and shows the way. One day he'll come to take me, and forever I'll praise him. Forever I'll praise him. You never walk alone. Your heart will be his home. God is everywhere. Just look and see. God is everywhere. In everything I see. The hummingbirds, the sunshine, and the rainbow, and the rainbow. Feeling sympathy is not enough for me. God is everywhere. Just look and see. I'm feeling sympathy is not enough for me. Oh, God is everywhere. Just look and see. For God is everywhere. Just look and see. My God is everywhere. Just look and see. Hi everyone. O te whatala whātu e te auto uma. I le nei vaenga o le polkalame ala Autalavou. O te fi whaasoa atu ia se tala. I whapea no tātou iloa le autu o le polkalame ala Autalavou lo nea fiafi. E whape whea ono o iloa le Atua. Ma e tofu tātou ia matala i le mafu anga nā lai ono o iloa mo tātou iloa le Atua. O nisho i tātou no tātou tutupu mai i totono o tātou ainga o ni Keusiano. O nisho i tātou e le i tutupu mai i totono o le Kalesia ma e le aviefo i ma Keusiano. E pei tai e tofu lawa i tātou ma le tala. Whaatatau i le whainga malanga o lo tātou anga i ai. I le neito da fiafi o te manao e whaasoa atu ia te oe le tala e whaatau i le li lea o Ioane Newtone. Ina e mawhai ono tātou mawaina ia ni tūlanga tāua e mawhai ono tātou wa o oina mai ai. O Ioane Newtone ni whanau i le aso whao au kuso tasi fitu lua lima i le maa loo le taupulenga. Ni whanau o ia e se tina e nofo i le whale a o lona ta maa o ia o se kapeteni o se vaa pe ta ua foi o le auseila. Ni whanau mai o ia e fia tele le tuspa ia e fia e pese loto. Ia manatu ina ia o awina mau o le tuspa ia e ala mai lona tina mai le fionga pa ia le Atua. Ina ua ulia le fitu o na tausanga na maliu ai loa lona tina ma nofo ai loo ia ma lona tama. Ono o lona tama e whai malanga tele na te ave ia te ia i lunga o whainga malanga i le vasa. I le sfun maltasi o na tausanga na aluatu ai Ioane i lana whainga malanga i lunga o le vasa i le taimi mua. O le ono ai leo tausanga talo na maliu lona tina. Ono o le wha le mauti noa o le olanga o le ngaluenga lea o le seila. Na maua i Ioane ua amata o na ngalo ese mea sa au awina i lona tina. A o lai titi o ia. Ua amata ai o na wha le tonu lana amio ma ua le maua le ono sai. O le lai titi leo Ioane ai ua malosi tele lona loto. E le fia pe ata ua to se tasi a te ia se mea na te whaia.
Ngono langa e taipei lava le to tele o tātou i taimi o tātou laiti. E tātou te whiwhi ai pele ai o le talamoni a ia o le upumoni. Tō te roa le telo taimi tātou te langona i nga aili se to langa lea. O le tō telo tātou te le whiwhia i le whai mai o se tasi a te tātou i mea te tauna tātou whaia. Ono le nei tu e ngā mionga ua le loa ai ma le aisa na ngaluenga. Mole muliane e le i toi whaawawina o na malanga o ia i lungo o le vasa o se seila. Ma i le taimi lea o lo vevesi ia i le vao wharani ma malo le tapulenga. Ma na una ina mai le mana onga mo tangata ina i awai i le Navy po o fita. O mena whaia ia taimi la tau te awe wha malosi ia Autalavou tangata malolosi. Ia mawhaia no lato iai ma awai e ngaro lue mo le tupto maitai. Ma sa wha malosi ai o ia ina ia iai i le tasifitu wha i le vaa leo le HMS Howard. Mai lea taimi au toi ave ai o ia maseila o lo tu mau pe ia te ia le tūlanga o le mai taita. Muli ane ina ua ia tūsia ma whamatalaina lona o langa. Au ave ai o ia ma seila i le Navy na ia whai mai. I lana lava si tanga o whapea mai. O avea ma o so enga ina ia o whaititia ma whaleanga nisi. O tātou iloa ai o Ioane e leo le tangata lea na fōlinga mai nā tina e lona tina. I vaenga o mai peona tātou tā ua ona o lana mio. O le mafo anga lea na ave ai re kapeteni o le vaa lea na iai. I se isi fo e kapeteni ma whaapea o na whaatawina atu ai o ia o se tangata polonga. Mo se au vaa e whaatawina polonga e anga i atu i Afrika. O le taimi mua lea ua iai o ane i se tūlanga whaapea i lunga o se vaa e whaatawai polonga ma o se whainga malanga e nate mana tua ina pea. Ona oni tūlanga le leina lia e mai ai. Sa saunua ina ma whaasawa ina o ia whaale mawhau ma whaale tino e se tasi o kapeteni o se prinsese mai Afrika. Ma o le nei prinsese sa ia so ona whai ma whaapolonga ina Ioane a avea ai o ia ma ana au auna. Ma o se tūlanga o fofongia ma le mawa e na tūla i mai ai. I le avea ai o ia o se tangata pae o se au auna a se prinsese mea uli. Ma i le taimi lea a o whaia whaataunga polonga. O le tūlanga lea o matuaunga onga ai le taimi o whainga whiwhaatawa inga. E ui lawi le telo mea na tupu ia te ia. Nā tau mawhai mpea ina ia tūmau pea lo na whaamaoni. Ma i lea taimi sa ia avea aise tasi o tusi. Ma whaitawina ma so e ina e whesosoani e fo ia ai whaafita au le tutupu ia te ia. Sa ia totoina foi ia se tongala au. Ele ngata i lea sa mautu o tasi o ia i se nofuanga e le o sono ainga. Ma na whaiwhai le mūlawa sa ia o ina masani e o ia. I le tausanga tasi fitu whaafitu na mawai o ia e le kapeteni o le vaa leo o le Greyhound. O se vaa e sau mai i Liverpool Engelani. Sa ia manatu o le kapeteni lea natu inatu iai se ngaluenga ina ia halu e sue ia Ioane ma au mai o ia e toi whaafo i mai i Engelani. Ma i telo mea na tupu i lona o langa o le amio o Ioane o amata nei ona whai maluane. Ma ile so ona whai o ia e tangata na amata ai ona whai ifo ia lana amio loto maa ma le fia wha malo o amata nei ona whai ifo. I le whaawa wina ai o le suinga i lona o langa sa ia maua ina ai se tusi i lunga o le vaale nei o le Greyhound. Ta ua o le o whaataita inga i ake riso na tusia e tō masi Kempis. Mai i le whaitawina o le nei tusi na ia toi tō manatua i mea na o awina i lona tina a o la ititi mai le fionga pa ia le Atua. A o whaiwhai le mu pele malanga ma ia whaitawina pele tusi mai lava i Afrika sa ia o i Engelani.
Na amata ai o na ia toi toma natu ma toi foi i le amatanga o lona whaatuatuanga. Ma i le nā whainga malanga na ia moli mauina ai ia sea wha tele. Angi tele mai ma tau wau ina whaaleanga ina ai le waa i le onga to tonu o le vasa. A i le tūlanga lea na mawhae e Ioane o na suwia lona o langa ma tu ina atu lona loto i le atua. Ma i le taimi lea, na iloa le lei e Ioane e le o avea o ia le taimi tonu lea o se kerisiano ato o toa i le tino, ona e iai vaenga o lo o iai o le tala le lei e mana o mia ina ia suwia i lona o langa. Ma i le taliaina o le neimea, ai peitai, na ia whapea mai na ia avatu lona loto i a keriso. I le whamataliaina ai o le tala le nei, ai le ilewa ona tau nuo ia i Engelani, sa mawhai ei ona whaila na ia lava waa. Ma sa mawhai ei ona toi avea o ia maseila i lungo le waa, ma i le taimi lea, o le kapiteni i lana lava waa. O se mea e ofoi nai pe e le ofoi foi, ina o mawhai ona vea o ia ma se kapiteni i lunga o se waa e ave ei polonga. Atuna tātou te whesiri pe eisea ua whai e ia le nei mea. Eisea e tau ta ua tere ai ia Ioani Newtone. O lono mafuanga ona o taimi ia sa tau ta ua tere ai ia whata wa inga i ia taimi e whatatau i polonga. Tele tangata sa whaaluina ia ma inivesina la tau tupe e whatatau i polonga e whatau wai i nungo waa nei. Ma e eide mea tasi o lo mantua ina Ioane a o iai o ia i lungo o se waa a o whai o ia ma polonga. O lono mai tauina lea ma lona iloa ina o nisi o polonga e lele lei lona tausinga. Mai le au mainga lea mai Afrika e a ngai i Amerika. O nisi o nei polonga e marili wai lungo o le waa. Ma a o ave ai o ia o se kapiteni i lungo o nei waa polonga. Na whiriwhiri Ioane na te whaie se whataita inga i isi kapiteni mai si waa. I le whawhangaina leo i la tau ma mawale taime wha amalo stino ai ia matutu ai fu e mawale malo si anga mai le la. A o iai la tau i lungo le whainga malanga. Ma sa avea o ia ma se tasi o matatia o se waa po o se kapiteni e sili o na to tele polonga e o atu i le tasi tu o lo o soifu o pia. E tu sai ma mafu anga whaalitangata tau fia ai o na toi malanga mai le tausanga tasi fitu 5. Ona sa maua o ia i le stroke peitai na mawhai o na nofo pia o ia ma so ina le fionga pa ia le atua. Muli muli ane na mawhai o na wha uina o ia i le eka le sia Anglican. I le tausanga tasi fitu o no wha na wha mautua i o ia i Only Buckinghamshire. Ma o ina na iatu sia i le tele o pese ma vi inga. E ova atu ma le lua se lau valu sufulu vi inga sa iatu sia. Asa ngalue whaatasi o ia ma se tasi o tusi solo e ngoa i a Viliamu Kaupa. O ia sa mawhai o na ia tusi a ina ia ni vi inga pe ono sufulu. O ina na latu whaatasi ai ia le tele o vi inga o le tele o ne vi inga o ni vi inga ua tautaua ma o te mautinoa o nesi o ne vi inga ua tatou lauiloa. Mo i tatou a tonu o tātou manatua mo tātou doa le tasio pese nei atusia le pese lea e iai le vaipuna ua whaatumuina i le toto. A toa i malewe inga lea o loa tua malu ua whetalai mai. O nisi o nevi inga a tone le o iai i le tātou tusi pese a o lo iai tusi pese eisi e kalesia. I le tasi fitu valu fitu na haluaia na whaatosi nanga e te te atu ai i whaataunga po whaatawa inga o polonga. Na o mawhaile o na liwa mai i ona tūlanga leanga. Sa mawhai o na ia whautua ina, malangolango ina, ia se tasi o ali e swafa ia Viliamu Wilberforce. O ia le na mulimuli mai a vea ma se tasi o sui o le palemene, ia ma mulimuli ane ai a vea o ia ma se tasi na te tinea ia pe taufia ina, ia te whaatawa inga o polonga. Na maliu Ioani Newtone i le luasfumula tasi o te sema tasi valu o fitu.
A tātou wawai ai I leo langa na tumu I le telo mea le tutupu ai. Na mawhaiona tātou I loa tonu ai, le vainga taimi o lono o langa na ia whailoha I ai ma le atua. A tonu o nisio I tātou te whapea mai o sa la whailoha I ma le atua. O nisio I tātou whapea mai na la whailoha I ma le atua I le taimi na tupu ai le whaa. Pe whapea foi na la whailoha I ma le atua I le taimi a o raititi a o soifua pea lon tina. Pe a tātou whaai lono o langa, ese umoa tātou whamatalanga ma o tātou tali. Aisi o tātou fesili I tātou I tātou lava ma whapea mai. Pe ua mawheta iai ea ma le atua. Ua owi loa ea le atua. Pe whaamata o te mawhai on o tā ua ma o manatuaina le taimi na o wheta iai ma le atua. O Ioane Newtone I le whaiunga o lono o langa na ia sauai I le whaiunga na ia loa mamala malama I le atua. Na mawhai o na whaonga ina o ia malona malosi I le ngaluenga le atua. A tātou mana tamnatu ia I tātou o le whina ngalo fo I leo le atua mo oe mao. A tātou te iloa o ia. Ma o lo tātou iloa ino o ia, o lo tātou alofa lea ia te ia. O se tasi o vi inga sa tusia ina e Ioane Newtone o te mautinoa o tātou umo o tātou iloa le pese po le vi inga. O le vi inga le o le Amazing Grace po le alofa matango fie. Pea tātou whaitau I upo le pese lea o tātou te mauai e ese malifaa o tia loto o upo le vi inga. O se pese a se tangata sa oti a ua ola, sa le loa foi a ua maua. O a mea na ia iloa, a o ai na ia iloa. Le tusio iane ma taupo mawofa I po luos fuma le iwa o lo ta uina ia I tātou. Pa auta I le tamai mamoea le atua o le na te ave ese le angasala le laulangi. Le tusio e peri ma taupo fuma le lua lono fa I po lua o le tātou vava ai atu ia Yesu. O le na te taitaina ma le na te whaato o toaina I tātou le whaato atua. O tātou va ai ea ia ke riso. Tātou te iloa ea o ia. E mawhai pe a whai e iai se lua mawhitanga vavala lata mai ia. O tātou e tofu tātou ma se tala. O tātou lau Autalavou o le fesili mo tātou. E to fie tātou te iloa le atua. A tono na mawhai ono tātou iloa le atua I taimino tātou la iti ai. E whapeo Ioane Newtone. Ia wa onga o tātou mātua a maiso tātou tina. E hawa oina ia I tātou maua le tuspa ia. Pe ave fo I tātou I le angasa. E hawa fo ia I tātou ia ni pese e mawhai ono tātou usuina. A tonu e iai I tātou ia ni tamā whaatotua. Oe la tau te taita ia le loto te tai ao ma le afiafi. A tonu e iai a tātou whaifi au oe o loo whaia la tau ngaluenga. Ma whaalongo I la unga I sa pati uma. E ngata idea o mafutanga ma tonga lawa pinga e pei ona tātou iai le taimen nei. A tonu e mawhai ono tātou iai I. Ai o lo tātou iai I le vasa o whidiwhilinga ma mawhauwhaunga. Pe whaamata o tātou iai I se o langa lotu pele ai. Fesili o mawhai ono tātou maua I ale nei o langa o se o langa vavara lata. E leo whita ngalo le atua na ona e sautu tonu paude mea o lo awai na paudea. O lo whia ngalo le atua ina ia tātou I loa o ia. O lo whina ngalo le atua ina I maua I ane mafutanga vavara lata maia. Whapeo na whai mai ia tāvita I o tātou tofo ma I o tātou I loa e le leile atua. Ia manuia lava le e whaatoatua ia te ia. Toi foi I le foi upu po le swafai tau o le tātou polkalama le Autalavou. I le tuse tau tala nome mta upu e wha a lona whai patous fuma le lima. Ua wha ailo atu ia te oe. O lona winga o lo fina ngalo le atua ine iai se mawitanga whaatasi ma oe. Ai se a, ona ina ia e iloa ai o le atua ua na o ia lava. Mai le ai lava ma se tasi.
Na whaonga ina le atua i ane ni tone i lona o langa atua. E ai taimi na Yesu se ai. Whapei lawa i tātou. E taimi tātou te le ona sa i ai. Mō tātou mai taita ai. E taimi tātou te solomudi ai. E taimi e ai ia whale tonu i o tātou wa mio. Pe a whai tātou te sa ili ina ia iloa le atua. Ma whiri o ia i o tātou o langa. E suia e ia i tātou ma whaafawina. Ma whaonga ina i tātou. Mai le tu ina atu umo o tātou loto. Tātou te mawhaiuna tātou wa ai ai. Le a ao le atua e tai ma muni me uma tātou te whaia. Ma o tātou muni mauina ai ma o tātou i loa. O le li lava o ia o lo tātou atua. Tau ina ia whamanuia mai le atua mo i tātou. Ma ia ina i tātou ma whisosoani mo i tātou. Ina ia o tātou tilo ia i tātou. Ma so ifo ia i tātou. Pe wha amata o i tātou. O e alolofa i le atua. Semi polo Bethlehem, Emi biki pala longo Nasareti, Emi wakabak longalari, Olo kita kiringa no cross Calvary. Semi polo Bethlehem, Emi biki pala longo Nasareti, Emi wakabak longalari, Olo kita kiringa no cross Calvary. Masa ita
flower, little flower, little flower. I am a little flower growing in the sky. Then all the children of the world, of the world, of the world, all the children of the world, Jesus loves them all. I am a little flower, little flower, little flower. I am a little flower growing in the sky. All the children of the world, of the world, of the world, all the children of the world, Jesus loves them all.
My brothers and sisters, I do hope that you all have enjoyed Moe o loo whaamanuia oe. Ma whaamalia oe e ala i le tātou pōkalame le Autalavou nei afiafi. Ma o te toia ngai i lo tātou autū. Ma o le whai upu e peon au maia i le nei pōkalame. I le tusia tau tala no me whao no whai upatosu ma le lima. O la tātou te talo lea, ina ia tātou, ma ia e iai, se lua mafutanga wawala lata ma le atua. Ina ia mawhai o na tātou, mōni mawina, ma i o tātou whaatino ina, i o whaatino ngā le atua i o tātou wōlanga. I le lawe ina o tātou wōla ma i le o langa ngasala. I le tuuina mai ai ia i tātou, o lona ofu tātapu vai o le ami o tonu. O lono soifuanga ma le le whaaleanga ina, ma le wanua tātou te tufa atua i isi, ma lato tufa mai ai foi. I le mamalu ma le tamau a inga o kewiso. I le tautala i le tūlanga lea. I whamanuia mai le atua e ala le tufa ina atu i le neitu, ma o te wala audia o ine i e o tātou whaatasi, mo le te talo e whaai ui na ilo tātou pōkalame o Autalavou. No mātou tamai o le langi, mātou te whaatai tele i loanga le lei, ma loa lofa tūnoa, mātou te whaatai tele le atua mō te sāpati, ma whi awe peo na whaasoi no mai. Mātou te talo le atua ini i e whaamangari o mātou ang sala, ma mātou ami o le tonu. Ine i mawhaiono mātou maua ni mawhutanga wawala lata malawa whiu. Mai lato umo e o loo mai mō mai, ma i mātou uma, ma i e mātou tua se i o i whana witi. Mātou te tālolo mātou tamai na i e amataine i o mātou loto. Se whaanaunga i iloa atili e ila wa whiu. Ma tuina atu o mātou wola e au nai i o au. Ina i e whaailoa i hai mātou, mea uma mātou te mana mia. Mātou te talo ina i e whaatasi mai mātou i leisi whaatasingo la so ai. Ma vaenga umo le neiva yaso, ona o Yesu ke viso mātou te talo tuai. Amen.